Shalom, horasma dihita saluhutna. Hatani debata di bagasan sadarion, imana tarsurat di Titus bidu 2 ayat 10 sada. Lausonoma didok disi. Ainunga tarida asini rohani debata, sibahen haluaun ni saluhut jolma. Ido sahatna. Ditikin ni pakobasion ni si Titus, dia dopi ibana do parangi ni jolma na maragam-ragam. Jalaboi do honon torop sian jolmai mangulahon akka ulaon na maralo tuhata ni debata. Ima akka si ula harorangon, parhata na sogabeyak, situdalhon soddang nasian Jesus Kristus. Pangalaho dohot parangin na lohot tu halusaon, boy masa aladang manadda dope tu hapataron ni asin ni rohan ni debata di bagasan Jesus Kristus. Na ikumaguhiyamma hita jolma, out soala ni asin ni rohana, ay nunga marlauk dosa sa luhutna. Sian hadirion ni jolma dang dapok be haluaon na manoktongi. Pangatusionido na pinasahan ni si Paulus tu si Titus babawa naong patar tarida asinirohan ni debata di bagasan anak na Jesus Kristus. Jalahataridaan ni asinirohan naong patari ima patupahon hamubaon ni parnguluon ni naporsea. Najolo uju di bagasad dosa manang hati hadang porsea dope jolmai jukat do perbeda perimas pergabus patubu-tubu hata sibolahuta panggaori parhosom panakko korupsi pamunu sialo debata dohot akalan na asing akan na ginawaran ngolu pardosaon. Alay noaing gabi burjuma, pardami, parholong, parhata na sitong, naringgas mula ulaon, parlabok ni roha, na olo mangurupi halak siurupan, patudud dalan ni ngolu tudongan, marparsangapi na toras. Dohot akan na asing dope dingolu naong manadda Kristus. Dibaheni say tapahobbar mangulut tatu debata para si rohai. Jala tapataridahom maparbuena marhite na paubahon karakter, moral, etika dohot sadok gulmit ningolutta tudos tulomo ni rohani Jesus Kristus tuhatai. Amin. Debata amanami na marhabang sa di banwa gidyang. Songon anakmu naong mga lehon nguluna, songoni mahupasahat ngolukku tuho, ay nunga salpu hagulapon, jalahu pay may masinodang nasiyan ho.
Nung nga dilehon ho sa datalenta dingoluku. Imamarhite ulaon dohot sude parkarejo aku. Paluas maahu marhobas di adopanmu, marhite ulauku, asa ho pasangap ho. Sayang giat marhite ulaon naong pinasahat mon, marlipat gadda sa luhut asi-asi, dohot dengkan basam di bagasan ngoluku. Ay ido na pinangidom, naong niajarhon mo tuahu, marhite Kristus Jesus Tuhaku. Amen.